dvpvt dúrøt we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̄m rì í we, wàshvla 23 ni taq shøq angni vhø̄m we, mvnù rvwá yv́ng kèní Maria pùngshv̀ng luqkv́ng, wàshvla 25 ni taq shøq angni vhø̄m we, nv̀mkv̀m rvwá yv́ng kèní vshaqmè cv̀n taq nvng zí, wàshvla 26 ni taq shøq angni vhø̄m we, Siwùn yv́ng kèní Margaret Smì ong, yv̀ngrì shvngbe dvpvt vjúrøtlv́m wàí. Nøngmaq rvcv́ng cèrì svng pv́nmv́n yv̀ngshaq kèní, dèni høqshaq Gvrayí roqgvl we vdòng zúnshì lú nì rvt oqà wàìe. Gvrayí kupgvl we jejú vdòng zúnshì lú nì rvt gø oqà wàìe. Yv̀nv́r dùng taq shøq angni vhø̄m rì í we, Maria pùngshv̀ng luqkv́ng, vshaqmè cv̀n taq nvng zí nvng, Margaret Smì ong maq svng shèmv́nà daqò. Yv̀n vcǿ nvcèrì gǿ rv̀m kaq svng, Gvray wul taqkèní shèmv́nà daqò. Yv̀n vcǿ nvcèrì dèni høqshaq lvpat yv̀nggúng zúnshì lú nò rvt gø oqà wàìe. Cv́n dvtut vsvng lvp taq zúnshìlv́m lvpat tvrà svng gø shèmv́nà daqò. Yv̀n vcǿ nvcèrì svng dvkùm dvté yv̀ngà we angpè angmè maq jejú svng gø oqà wàìe. Yv̀n vcǿ nvcèrì nvng ni vrv̀m vhø̄m we vtup vteprì shvngbe svng gø shèmv́nà daqò wàì nø, chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnǿmshàìe. Amen.